Ko le peke mahu whanga te ngai whatapu tau beto tau whake atu mei whaleni. Ka tā mua ke whawhiloa ke atu ai ekpale mea koe au tonga. Whai whekau to ke tāpo hiwa tu ane toa. Tautari whewhia koe ekpale mea kai tupe mua ke whai awakai. Ki ono tuku atu ngai whamatala ke kakai o whonua. I e lākanga tāki me he pure anga. Ko e taha o e kaweinga koia na atau whanonga mai ai me he whaasinga o e wike ko o sio au mai ai ki he wikeni ka kohono iloa koia o e keisi positivi e taha o e whakoutua pa koe whainga taa whamamanlahi koia o e COVID i taha hiva. Ai whaunga koe o ku ngawe aki e pule anga pia mo ne palani whakaluku fua ke whanua i e taimo koko ai e whainga taa peheni. Malo. Malo pa ko whatape mo e whia tō maafmaf. Tapu ki a King Tupo-Ono. Tapu mo Kuina Naspau. Tapu mo tampi Niskalauni Tupo To'u Kālala. Mo whare o hamo e ofu. Tapu ki a Pinisiata mo e haue ke whanua. Tapu ki Kautaki Lotu. Mo ha whakalunga tō. Tapu ki e whinei whanua. Mo tangata i whanua ko toa peo tonga, i tongani, mo murina, o mo mea mai ki he Porokalamani. O kou kore ke hu whangatu, he taramalu o i whanua, kai a tā moa ki o mo motu a Sewanit Paremia, ki whaiata whakamata, whekau aki, mo i tuunga o i ngā aue, ai pureanga ki he kawenga, mawhatukutuki koe ni. Ko whamalo atu he whehu i mau inga koe ni, whekau aki mai COVID tāhiwa, ko hake mai ki tongani, kai hange pē ko i ngāhi whakataha e pureanga, he ngāhi kautaha mo kai kautaha whaiongongo, taru me ao, ua hiwa o katopa, pia ko uloto pē ke mea i he kakai e whanua, kei hoko lele atu i pē ngāhi tūtuni, whangatangata, whawhanua, ki e tāpuni, whakataputapui e COVID tāhiwa ki tonga tapuni. I e tokoni ai potungai polisi, potungai moui, ka peke ngāhi kup whekau aki, ke whakahoko e ngai tūtuuni, ke tokonia, ai kakai e whanua, ke toi maluange, mo tata ofi, a whainga maaria ke mawhola e korona vailasi. Ke tunga o e kau wholau e toko wangeo tāwha me tūsila, ne tūta mai he a ua fitu o ka topa, o kei whakahoku lelei ati pēo nau tauhi, mo tokanga kina, i he kolintini. Tata te fito, ki e toko taha, mahino koia o whakautua he korona vailasi, ka pehe ki e hoko atu hona o ngāhi sivi. O sivi COVID, ki whakapapau i pē, ko hona o tuunga mo i lelei, ke taofi, mo mapure, ato e mawhola atu, me he kolintini. Kau tau kei mau pēa whainga maarie, ke ngāhi sivi, e hoko atu ki ai, ke tō e whakapapau i ai sivi, na negativi, ai tamai o koende sivi positivi, ki mo, hange koia ne ois whakamaala alatu ane awhi. Ke mahino angheni e toki makatunga ai hatu tūni, ai pureanga, ke tau hoko atu, ke mahino, pe whakapotapoto ke tūtūni, ke malo e moi a kakai whakalukufua. Kai hange koe whehu i lelei he whakataha ane awhi, koe ha ai mea viviri he taimini ke tau whengawe aki whakataha ki ai ke toi maluanga e kakai e whanua. Koe tari ai potunga ai mo ui pe a popou ka kato ki ai mo tuani pa mai kāpineti koe huhu malu i. Ai tokolai taha o e kakai tau taha walu o whai ki olunga pa pēfo ki e whanau tau taha ua ki tau taha fitu. Paka tūnga le vaeni e hu malu i, whatatau ki e tolahi koe ni, pe koe target population, i e nea umai koe ki e aoni. Pea ko kore peke, o atu pe, ai ongo target population ke e ua. Pea toki o atu ai whakaluku fua. Koe uluaki, koe kulupu uluaki e tau taha waluki o lunga, koe tokolai whakaluku fua ki tongani kotoa, koe toko ono mano, tolu afe, te au avaro. Whakatatau ia ke toi kakai whakamui mui taha. Koe tau mua ke hu malu i a pesete hiwango fulu. Pea koe au
mai koe ki aoni kua hulu aki ai peseti e hiwaua. Ai pea koe huhu hono wa o pesetia e ono wha. Koe kulupo ono wa, koe tau tahaua ke tahafitu, pea koe toko lahi whakalufua i tongani, ko toa, koe toko tahamano toloa fitu ngea waru tolu, whatatau ke toi kakai whakamui mui. E neongo, nei toki mai pea e huhu malui, ke kulupu tau motua koe ni he mahina kua o si, koe tau mua ke huhu malui e peseti o he walunga fulu maua. Pea koe toi huhu hono wa, aia e wakai whakalukufua, ki he tau tahaua, ki he tau motua koe o lahi au pito, pea ko hono whakatahai e o target population koe ni, koe huhu malui uruaki, kua uia ke pesete hiwa noa. Pea koe huhu malui hono wa, koe pesete pe e ni maua. Kau tau kei mau pea e amanagirelei, e koe uhi, koe pesete hiwa ngō fulu whakalukufua, o kakai, kuna osi huhu uruaki. Pea koe huhu hono wa, angi nau tolu, kotoa, ne nau osi huhu uruaki, koe tau wau sia, ai tau mua, ke huhu malui, ai tolai taha, ai kakai. Ke tau malui, ai whanua, whakalufua, me e whakamasiwa, mo whakaloloma, pea uesia, mo uia, mahaki whakamamanai koe ni e korona vailasi. Ka koe whakafuafua, e taim koia, e lava kotoa ai huhu hono wa, ai kakai, ne na osi huhu uruaki, whafuafua ia, e lava ia ke waha o Disema, ki whea puere tau fuau. Whea mafu ke wiki e walu, pa te whai ai huhu hono wa. O ke a tāpea e huhu malui, pe o atu ai pe, ai whamalo ke kakai o whanua, ke nau whengao e aki whakataha, i malo i o tau whanua, e pe foka whamalo ke kakai kutoa, ono tau he ngai tūtuni, o whakataputapu i COVID tāhiwa. Ma e lelei whakalufua pea kakai o whanua. Ko mea ku whakawhiawhia ku os, ai pesete hiwa ngō fulu ai uruaki. Ka tau turi, ke whakakata huho no wa, ka lawa ke tau pehe, ku a o ke atunga whakawhia maari, atunga o whanua, a toe mateu te wang, ka toe hake mai, ha keiso noua, ka korona vailasi ki tongan. Ka koe kore pe o moutokoni, a ka kai whanua, koe tau ngai whakataha ke whakamua, ai moi whakalufua e whanua, te tau lava noa pe, he tokoni mai a eiki, ke tau tū whakataha, e malu, o tau kakai whakalufua me COVID tāhiwa. Malo opito ekpale mia ko e whatongia mahu inga e whatongia tauhi ke kakai koia o e whanua, hange pe koia kono tokanga i kina, pea ko e mea kouku tau whiawhia i, ko e tāke kina e he wheitu ona ka mawha ke pule anga, pe ke whengai aki koia, pea mo e pilikatia, pea mo e komisiona polisi leo, ka mai potkai mo ui mangai wa angawe ko tā pe o mahino nga te tau tolu, ai tuu whakataha koia ai kakai, pea i kai ngā tai, o la mai ai huhu malu i COVID tāhiwa, pea koe ngongo whawhiawhia. Koe taha i whatongia u tau hanga atu ki ai, koe amanaki ke whakahoko ai whiriwhalelea i he aho taha walu koia o Novema. Ko whaampe na lawa ke whāna whamahino mai e to unga koia o kuiai ai pāti koia kakai i taim tatau o ke ipe whokpea mo e pāti pātoa. Pea i he ene pehe o kuiai pe, pea mokna tōru koe i lele tau ataina. Pea o ko tau ataina pe e taha kotoa i he kau kantiteiti pe ko whee ai tawhaaki pe mo e pāti koia o ko kau ki ai. Pe o ko pāti e kakai, pe koe pāti e patoa, pe koe tau ataina. Malawita katanina pa ko maari e whiawhia koe ni, pe neo si whakahoko pe, ko whakamatala ki he kawengan ki mo, ka ko mahinga ia pe he whiawhin, pe tupe ke to e whakamahino atu pe, ai ngai, tāla whiri, whikaoaki, pa mo e tui koe ai pāti, pe koe pāti ai kakai tonga, koe hanga whuka na ui to tonu, koe pāti koe ai kai tonga, ka wai koe pēki. Koe kulupu, ne osile sita e kau whawhawhonga wharea lea, ne nau tui ta tau, ki he talawhaunga o tonga,
koe puri anga whakatu, whakoni stu tone. Pe lawai ke tu, whakata ai hou e ki, mo kakai, ke whakatu ai puri anga lolotonga. Ke whakamahino ai mea au mautui ki ai. Ako pehe koe foi taumu a fisfismu a peia, ai pāti koe ai kakai, pea ko lawai, me talu me o katopa wano tāhiwa, pea koe hoko maini ai puri anga ka ikai koe pāti ai kakai. He koe puri anga e nia ai kakai, pea ne mautokanga lewa ki hilanga whanua. Ke whakamahoinga ai whainga maarie, ma moe whalala ne toko mai e kakai, ne nau whalala mai aki e nau whiri, ke mauturia e lei taha ma nau tolu, koe uhinga ia ne whiri mai ai mau tolu, ka koe ikai whiri mai ki mau tolu, ke mao mai o whenga, ke mawhai whakatui. Whakodistu tone o ene awhio. Koe pole lahi, koe whakaukau whakapāti. Koe whenga ke tatau ai asenita, o wāhenga mo asenita ai pāti. Ko wao o tonu ai pore whainga taa koe ni, ne hu mai whoki. I whare area koe whafofonga o tonga taponga furu. Ke uwhingai a ngahi monu, mo ngahi relei, ma hoku ka inga ki tonga taponga furu. Ke hake ki ai mo ui whaka aho, mo e nau whi mau viviri a ngahi whamiri, mo ngahi kolo. Kai pango me wanoa tā whitu, ke wanoa tā hiwa, ne whihanga hangai a senitaia ai patoa, mo e whi mau viviri ai wahenga tonga tapu hongo furu. Ne whi mau au ke uturia ai visone langa whanua, mai kakai o tonga tapu hongo furu, kai whi mau he patoa ia pe pāti ke taofi, ai whi mau viviri ai kakai ka mau whenga ke mawhai o ene a whio. Ne whepaki lahi ania mo e ku tui whakapoitikare, tui whakaistiane, ka pehe, ke e ku visone langa whanua mai tonga tapu hongo furu. Koe taim koe e whepaki ai whemau viviri ai pāti, me whemau viviri ai kakai, hange koe tanu honau hala, ka lawa ke whakahoko lelei e nau ngoe i uta. Mo i kai loto ai pāti ke whakahoko, e ngai ko ia, pea ko pau ke uwhiri. Te ukei turi ai pe ai asenita ai patoa, pe te uwhenga ke ngawe ai whemau viviri ai kakai. Ne uwhiri au mai kakai. Anau tōna, nau tūmai e nau whalala ke alo komi, ha nau lele. Kai tuku ai asenita, o kui kai toko ni iai, ai mo ui whaka aho, ai kai ngā tonga tapu hongo furu. Ma pati ko ia au tatau e nau kawe ngā, mo ngā ue mo whemau viviri ai kakai, ko kurupu ia e longa mo ui, mo whaitaha, mo melino e nau ngā ue. Mai lelei whakaloku fua e wāhenga moi whanua. Pene ongo, ua tala neu heke me e patoa ke ho e ki, mo e kau tau atai nā, u hala upitoia. He koe kutui ke langa whanua mai kakai o tonga tapu hongo furu, o kei tatau peia me a neu hoko ai koe whawafonga tonga tapu hongo furu, wa o mai ki a honi. Neu riaki au ai visone kumi mawhai, kai ngā wei ai visone langa whanua, mai kai ngā tonga tapu hongo furu, kai pehe ki tongani whoki. O kulahi ana tuka ki hala, o kukovi ai wharearea koe whakapāti. Koe moni o ki kai whakapāti e wharearea, he koe pāti, he koe pāti pe e taha. Koe kuwakai atu koe ki ai. Ki muri, o ngāo lelei pe i muri koe uhi koe system whakapāti. Pea whiri ai kakai ki a pāti o mahino ai ngāo te nau whakahoko mai kakai. Ka pāti nau whotu pureanga. O kai ke whupehea i tongani. Hange koe ni, os mau e nau palani. Ngāo e whakalakalaka aki ai, ngāo e ke whakalakalaka aki ai langa whanua, mono ngāhi makatuonga, mono ngāhi lula fua. Ke whakapapau, koe whi mau viviri ai kakai,
au nau me mi pai pati. Hange koe langa ngai whare ngā au, koe whalahi ai paanga wahi ke wharerea ke tūnga o e ako, pe koe whakamoa e langa o ngai whare maki. Mo ngai whi mau viviri e kakai au nau whakafofo ngai. Ko tongani, o ngā aki ai whakaukau pāti, ke tū whakataha e ni I tui whakapolitikare tatau. Pe whai aki e nau whenga ki whare alea, e whatu pure anga. Pe ke whakahoko atu mo e whakakato e nau ngai asinita ngā au. Ka ko tongani, o ku wāofi au pito e whenga o aki ia ai kau whakafofonga tō lahi, mo nau wāhinga. Pe a kurea mai e kakai ia ke whafofonga, alo whenga mai a ngai, monu ma o tau wāhinga. Pea koe ngāu e tū ki mua ia e whafonga, ki whakamomo ai whiema ai wāhinga. Pea ka pau whepaki ia mo e tui ai pāti, o ku kau ki ai, pea utonu ke veteki ai ngai me ai ai pāti, he koe kai tariui ai whakafofonga ki e pāti, ka tariui ki e kakai. Nā iku, hake olohia ki I, pea ri aki ai whafonga ai whiema ai wāhinga. Kai turi muia ki e whiema ai pāti. Koe uhinga ia o ku whiritau a taina e ni I, he unau whakamomo ai whiema o e kakai. Ka ku I kai koe whiema mawhai. Pelonga pāti ko ha kau whakafofonga, unau tau mua ki a to, o ngai mawhai whakonistu ton, o ene a whio, mohono whare, me whakamowe ia ki lau e motoan. Koe anga tu uia mo tarisoni. Mahalo pito e pale mia e whama ala pako e hala whanonga pe ia e taimini, he tau whanonga pe, pako e taimi kempeini, pe aku hao e ngai whamatala ke he i e taimi tatau, o koe me mo i whainga maali, ke whai a hono tāli pe mo hono whama ala, pe aku mahino ngō fua pe. Ka pote e utake toka ngako ngā he te o hake pe ia he ngahi mau anga whamatala tau te whito i he mitia whakasosiale, o kwhai pe hono toko aki ko e taha I e kau me mipa o e kapneti ma lolo ko ako sita lavu e whatape pe mo e whae koe ni ka ma whakono hoa pe mo e whetu o koe nukuna ai ka o kei toko aki pe neongo koe a ene I he api popula ka o ku kei wahe pe ia pe kei ma o whakataha pe ia I he puleanga pe koe kapneti, pe o kei mao pe ai wāhenga koe whakapuleanga. Koe whia ilo pe koe haka hano moni, he ko lahi ngahi whakamatala, ka o hake whoki pe koe ni ihia ko nau tui ki ai. Ka mahalo koe whetuna pe mao mea e moni. Marawida o Katarina, o guongo whakamamahi whoki, e whaahinga whakamatala take halai, mo I kai ke moni koe ni, ka koe moni, ka koe moni e hangepe, kua osi tuku mai ai o ngonga ta taupe, me pureanga, I hiriange ai tuuni koe ia e whakamaulahi, o wikai tene tari ke whakaata a akosita ki tu, pe koe peio, o whakatatau ke kupu a tolu, me kupu ni mata koe konis tūtone. Na tai lele ai pe akosita lau ke ne whakawhisi, lewa mihano lakanga, ko eki minista o moi, pe mo tak mamata o kamata me ahoua ko ia siulai wano ahoua taha ine tu ko ia ko monu ia whakapaanga ne mau whakamuimu e ako sita lavu pa pehe ke kau ha whakataha ai pure anga mo aria I hame ai pure anga ne ngata ia he ahoua siulai wano ahoua taha ko whambe ke whakaton ata ngai malanga me ngai tukaki ko ia o ku hala pe aku ikai ke mo on, pe aku malawa ke mau ai ai o ngongo e pureanga, he ku ngā aue pe ai pureanga o whatatau, pe amu e lao, pe amu e ne tūtuni ngā aue, pe wala pe whoke ke whakatonton a muiangi, ka koku whakatonton a te he ahoni, malo. Malo pito e kwale mia pe a malo hono tali mai o ngahi whehu I koe ni, ka ako mau inga pe ia, ko e wheituuna, e pale mia whanua, ka o mawha ke ai pule anga, pe mono tuku mai ngai whamatala ko ia, pa koe taim pēnia ke whai ai ono whatonton. Ko lawe I pe ko kakatoha ngahi mea ke whai hatokanga ki ai, he toi ai pe whai ngā maari e ke ngahi polokalama pēni, to ke ka pā uta ha mea o ke whai mea ki ai.
Mawita ka dalina, ma ko whamala te maa e whainga maarie. Ma neongo, kai ke uloto, ke ua, o i vai ki a ngai mea, ni vai ki ai, me purenga maalolo. Ka kua o ki ai, he taimini ku fuulahi, ai takalai e kakai e whanua, pe au pehe ke u ki rea atua, ki he mo ni mea, ne hoko. Pe tuku atu pe ke kakai ke nau toki whakahoko, pe e nau tau e nau whakamau, ke ngai mea. Ka ko os mea i pe e kakai ne mau i ngahi whakataha o ko na ko lawe ki ai he o kui kai ko nau toluia o nau lea mai ka koe kakai ke heia pe a koe moni pe ia tene whakatau atai nai ki tau tolu ko whakausi pe ko fie whakahoko atu pe e whakamalo mo e loto honga mon ke kakai e whanua o mo tauhi mai ngai tu oni kua tuku atu. Ke tau hao, mo malu, me kolona wailasi, tau ilo pe, o whai ngata, ke tau whai ngai tu oni ko e ni, he koe kai ke tau wanga mo mahen ki ai, ka koe tau tu whakataha mo whi popo a ki, ke tau ikuna, te tau ikuna no pe. Toi pe ngai ahasi i mihen, ke moni te, pe tau toki siolewa, pe koe ha e ngai whakauta uta me potu ngai mo ui, pe koe ai o kou kore ai, pe ke kakai e whanua ke tau wheloto aki, mo whihuwhia aki he taimi whainga tāko e ni, o whātu ke te mo tōno hono katoa. Malo opito e pare mia whamalo atu i he kakato e prokalama ko ia o he ahoni, mai ngahi ka venga mau inga ko whai hono whakama ala ala. Peko e kakato ia o e polokalama makehe me e pale mia o tonga ko whaiwhekau to ke tāpo hiwa tu ane toa. Whamalo ato mo mea mai ka mo mea.